Leikashibing saikorali Merry Christmas. Ithum Varivarāwui tui nganāsa. Khikhalajila, Varena apuk apakvali leishina kahaiwui vang, awui naohanaotong chi mi. Chieina ali shitkasanga mi kachiva mashimān phalungmara, kha katang makhavai kharing samphangra. Hi Varivarāwui tuina. Ithumna aja ringphālāk eina mayonda khalei Christmas hi Varivarāli ningkashi masot khamei eina ngasoda, mataimeikapta khare sāda, ithumna theikaji pava, Varivarā hi leikashina. Varivarāna ithumli leishi. Kakhaneli, ana leishina kahai vang eina, awui naohanaotong chi mida, Varivarā china okathuili mikumo sāda rāya, ithumwui vang rāpharāmiya. Kakathumali, rāpharāmi kahaiya Jishu Khrista china ithumwui vang cross li thimiya. Ithumwui moreiwui vang eina ngatangkhuimi khavai thimihaira da shitkasanga khamayā saikorali katang makhavai kharing mirin chi mi. Chiwui vang eina, Varivarāna sāmi kahai, ana ithumli pheomi kahai, huimi kahai chiwui vang ningshihaira kho da ali masot khamei atamna. Ali masot khamei eina ngasoda ithum akha eina akhala ringphāngarumda Christmas khamayonna. Chiwui vang eina aja Christmas mayonda khalei tharanli, Varivarāwui lukhamashan, awui chingri kahai, kala ana khami khamathān chi ithum kachiwui tungli tāshungmiranu. Na kala nawui shimkhurli ringphākhameiya, mathānkhameiya mirin ngarumsangmiranu da saikorali ithumwui leikashiya Jishu Khristawui ming eina ringkaphā salām hi chihoda leiya. Varivarāna somiserranu.